savesimo come far partire e savesimo andare con mano. Va ben, anche perché devo cercare gli altri. Ma tu, insoma, adesso stai quella cosa. Molta responsabilità. Di grappa. Andiamo!